Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ai baˬ taˍ-oꞈ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon a pa taw, 2026 hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve a htu awˬ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, lehˬ teˇ naꞈ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ na g'a kuiˬ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ na g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve, nyi ma kaꞈ g'a piˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ g'a piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ pfuhˇ k'ai leh g'a maˍ piˇ ve le, chi teˇ hpaˍ loˍ ve law. Chi awˬ ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˬ siˉ viˉ aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le, coˇ caˇ leh htaꞈ naˆ taˍ awˬ kaˍ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ mawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ leh ceh le, oˇ awˬ lonˉ le, LBC, KLBA htaꞈ naˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve htawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ k'awꞈ yehˬ k'a ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te k'ai chehˇ-aw k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ leh sha ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ taˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ awˬ lawn. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi aꞈ gu pa tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ-oˬ ve law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a laiˉ maˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve a nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'anˇ tawˆ la chehˇ ve, heuˆ tawˆ la chehˇ ve awˬ hkawˇ chi a ma le. Maˍ piˇ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ na puiˉ. To nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ-e awˬ lawn, taˇ caˇ taˇ caˇ k'oˆ k'o maˇ na ve, taˇ te taˇ te k'oˆ k'o maˇ haꞈ yuˬ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve, chaw awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ chaw ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve k'o, teˇ chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law k'oˆ ma le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui piˍ la pa la tuˬ, awˬ piˍ aꞈ te leh awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi te tuˬ loˍ a law. Awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh maˇ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve biˇ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, aˬ htoꞈ ma te piˇ cawˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ chaw hkawˇ maˇ na, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ chaw hkawˇ maˇ na, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hawehˬ chaw hkawˇ maˇ na. Htaꞈ te piˇ a le k'o bon lawˬ piˇ a k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ ma te leh k'oˆ k'o, co shiˍ shiˍ neh lanˬ htaˇ leh k'o, le haꞈ piˇ ve caˉ hkeh te leh hpehˇ haꞈ piˇ ve ceˇ. Le awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'e yawˇ shiˍ la puiˉ a k'oˆ ve, le chaw ngaw te la puiˉ a k'oˆ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ a. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ piˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tiˉ awˬ geu tcuhˇ nawꞈ a law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e awˬ chawˇ hk'a dehꞈ meuˍ piˇ a k'oˆ leh chi hk'e kaꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, chaw teˇ g'aˇ peˍ la pa la tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ laˇ k'oˆ k'o cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ biˇ maˇ cawˬ. Hk'a pa taw le, awˬ htaꞈ pawˇ ceh bon lawˬ piˇ ve law. Awˬ htaꞈ pawˇ ceh awˬ liˇ cawˬ pawehˇ te leh awˬ chawˇ te piˇ ve law. Chi pa taw leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te piˇ ve taˇ heˍ teˇ hpaˍ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ geu tcuhˆ nawꞈ ve g'a k'oˆ k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui a naˍ diˍ lonˉ hk'e le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ ve aꞈ yuˬ baˬ tuˬ chi a ciˉ kaꞈ maˇ tcuhˉ nuˬ ve le. Gu pa tuˬ te piˇ maˇ g'a ve pa taw leh, nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ peˍ la pa la tuˬ ve k'oˆ ve le, luˬ teˆ sehˆ tiˆ k'oˆ ve lawˬ le. Chaw awˬ suhˉ nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw g'a te ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ naˍ baˬ teˇ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi, nyi ma chi naˍ baˬ teˇ lawˬ k'oˆ ve chi shiˍ la ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pa taw chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ peˍ pa gaˇ k'o, yawˇ ve nyi ma awˉ lawˉ gu piˇ ce, awˉ lawˉ gu k'oˆ ve, nyi ma awˉ lawˉ gu. Chaw teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ to cawˬ ve hkaˍ naˍ sehˆ viˇ nyi k'oˆ ve le. Awˬ to kaꞈ cawˬ ve, awˬ to geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma neˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha ce cawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la tuˬ, chaw teˇ g'aˇ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ k'oˆ ve co ha teˇ ngaˬ hui taˇ kehˉ te ve. Chi pa taw leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te pa taw leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hpuiˇ mehˍ tuˬ, a deˇ k'oˍ shuˉ ve hk'e te leh, awˬ piˍ hk'aˇ ceh k'awꞈ veuꞈ te ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, oˇ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma chi peˍ pa tuˬ a yeˇ g'a lawˬ. Nyi ma a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi ma lehˬ chaw teˇ to awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ce. နှလုံးသည် အသက်၏အခြေအမြစ် ဖြစ်တယ်။ နှလုံးသား ကောင်းစားရင် အရာရာ ကောင်းစားမယ်။ Teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi nyi ma hpehꞈ ve ce. Chi pa taw chaw yawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ maˇ daꞈ te yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ oˇ ve aꞈ maˇ leuˬ. Leuˬ-aw la k'o maˇ leuˬ, baˬ-aw la k'o maˇ baˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw tiˉ aˬ ma e poˬ hk'e te leh, awˬ peuˬ taˆ hk'e te g'awˆ geu hk'e jaˇ ce k'o ma. Nyi ma hk'aw lo naˉ, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ nyi ma naˬ ve, shu aꞈ beuꞈ ve, shu aꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu aꞈ diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e aˬ ma le. Awˬ piˍ hk'aˇ awˬ cawˬ k'a lo keu-a ve ce. Chi pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la ve, teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ ha lehˬ ve cawˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ce cawˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hoˆ tiˍ-a ve pa taw ce. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'awˆ geu chehˇ ve, g'awˆ geu chehˇ ve pa taw leh, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'o hk'e le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ pa tuˬ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ kaꞈ a na g'a. G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh na piˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ ca loꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ aꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo beh taˍ laˇ leh ponˬ laˇ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, haꞈ yuˬ tuˬ ve peꞈ pa tuˬ ve chi maˇ sha law. Awˬ lawn k'o, chehˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ chi chaw nyi ma hk'aw lo keu-a ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ suhˉ aꞈ heuˆ gaˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ piˍ a lonˉ g'a yuˬ baˬ cawˇ law le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ suhˉ aˬ lawˉ maˇ heˆ law, awˬ piˍ a lawˉ yuˬ baˬ ce. Awˬ piˍ le, awˬ piˍ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˆ nawꞈ-a ve, awˬ yeˆ caˆ chehˇ ve, a naˍ diˍ lonˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, hk'a cawˇ maˍ kaꞈ sheˆ kaꞈ hk'a cawˇ bon lawˬ piˇ kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ heuˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shu dawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ shu taˆ pfuhˇ beh pfuhˇ vuˬ beh ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu dawˬ jaw-a ve lo oˇ ve chi k'awꞈ cuˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ hkui k'o, oˇ liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te leh chaw mawˇ hk'a gaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo yaꞈ k'aw te toˇ ve nyi nawˬ, chaw chaw a laˇ k'o k'ai ma te leh e-cigarette te va chehˇ-oˬ ve, hk'a sha sha vuiˬ g'a-oˬ ve law. Shu dawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e hk'aoˍ kaꞈ g'a ve shu liꞈ aꞈ maˇ baˬ g'a maˇ tawˍ g'a k'oˆ gaˇ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ jaw ve chaw aꞈ, taˇ caˇ awˬ lawn meh teˇ pawˆ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa mehˍ k'oˆ biˇ ve ceh yoˬ, hui ve ceh yoˬ. Yawˇ caˇ jaw-a ve pa taw leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo k'awꞈ meuꞈ a laˇ ve, k'awꞈ shiˉ a laˇ ve, awˬ yeˇ k'awꞈ nawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ te k'ai ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hpu liꞈ guiˇ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Hpu liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui taˇ te mehˍ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve kaꞈ shu geh lo pa k'ai puiˉ a. Chi teˇ hkui hpu liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi လောင်းကစား te ve k'oˆ ve le laˇ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ဆိုင်ကယ် kaꞈ pa k'ai awˬ lawn vaˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a g'a ve hpu teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ a leh awˬ hk'e sho k'ai awˬ lawn vaˬ. Oˇ shu geh cawˬ ve awˬ yawˇ mehˆ shiˍ hk'aw lo yawˇ mawˇ tehꞈ nyi mawˬ ve pa taw leh a ma te le, maˍ tehꞈ awˬ te ve law. Taˇ te taˇ te k'oˆ ve maˍ piˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ kaꞈ yawˇ a maˇ heuˆ le. Awˬ liˇ chaw te jaw ve pa taw leh teˇ tcuhˉ teˇ jaˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ jehˇ k'o k'awꞈ te k'ai ve, nyi ma maˇ pa ve awˬ maˇ heˆ ne. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi haˉ chaw te jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la chehˇ ve le. A shu ve yehˬ hpaˇ a shu ve shehˍ ma awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ ma te le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw chi hk'e hpehꞈ la awˬ lawn le. Cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve aꞈ nyi mawˬ a laˇ k'o, haˉ chaw te gaˇ ve nyi ma, haˉ chaw te gaˇ ve awˬ liˇ chi k'awꞈ nawꞈ a laˇ k'o, hk'a te le, yehˬ k'a lehˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi a siˍ maˇ piˍ k'oˆ ve, hpu shi aꞈ ca hpu shi aꞈ te leh k'o hpu shi aꞈ peu eˬ ve sho e ve teˇ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ chaw hkawˇ maˇ na k'oˆ ve, laiˉ law te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve shiˍ gaˇ jaˇ. Bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hkawˇ a na laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te jaw le. Le, laꞈ hk'aˇ nyi jaw ve law. Le, beˬ meˇ chi k'o, laꞈ hk'aˇ a yeˇ yeˇ k'ai leh yawˇ ca hk'awˇ te a dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, shiˍ ve law k'oˆ ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve k'oˆ ve, neˇ aꞈ cuˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve yawˇ maˇ dawˇ kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve, leh maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ vuiˬ chi aꞈ ponˬ gaˇ jaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ kehˬ leh k'ai gaˇ jaˇ pa taw laꞈ hk'aˇ ca nyi ve law. Le, chi hk'e ve kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ te jaw ve, chi pa taw leh chaw kaˬ lo hpehꞈ la ve teˇ tcuhˉ te jaw sheˍ maˇ piˍ ve aꞈ k'awꞈ te gaˇ ve k'o te awˬ chehˇ awˬ lawn yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ a teˇ hpaˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ te le, a shu hk'a yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, nyi hk'aˇ maˇ suh pa taw leh tiˇ pehˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ tawˆ la ve, a shu hk'a yawˇ sucide te ve k'oˆ ve kaꞈ chaw kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Hk'e pa awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ kaˬ lo g'a mawˬ le k'o k'o k'e, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le, chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ a ve le. Gu pa maˇ g'a, yuˬ baˬ maˇ g'a, nawˬ ve awˬ cawˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ liˇ awˬ piˍ cawˬ ve pa taw leh, le, hk'aˬ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yaw piˇ kaꞈ hui ve ceh yoˬ. Le, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ leh bon lawˬ kaꞈ bon lawˬ teˇ sehˆ ceh yoˬ. A pa g'a ve yoˬ. Le, chi pa taw leh htawꞈ te tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ g'a tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ beuˆ pawˍ a leh hk'e cuˇ paˆ pawˍ k'ai g'a tuˬ, chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Le, awˬ lawn k'o Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ htaꞈ ngaˬ te piˇ tuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ cawˬ chi hk'e ce. Aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi oˇ chaw yaˇ ve nyi ma leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ a ce. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'oˆ ngaˬ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ a ce. Chaw yaˇ maˍ leh sheˆ leh chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ pawˍ piˇ leh maˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi, G'uiˬsha aˬ ma k'oˆ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ piˇ a ce. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ tuˬ ve le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ keu piˇ a ce. Chi ve maˇ heˆ k'o maˇ g'aˇ awˬ lawn. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pfuhˇ a ve awˬ vuiˬ lonˉ awˬ vuiˬ lonˉ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ coˇ caˇ leh te yuˬ poˬ maˇ g'a ve hk'aw chi teˇ shiˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve hk'aw ponˬ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ k'o, le, chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nyi ma yehˬ miˉ hpaw a laˇ k'o, oˇ loꞈ e a laˇ k'o ca chehˇ maˇ g'a law. Le, peˬ pa ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ lawˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, bon hkawˇ gu tuˬ awˬ pon hpawnˬ daꞈ ve, hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve k'o, maˇ le chi maˇ bvuhꞈ gaˇ-oˬ. Htawnˍ yaˇ bon hkawˇ bvuhꞈ feu k'o maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ piˇ chaw aˉ vaˬ aˬ hkaˍ, ngaˬ hui yaˇ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ chaw nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˇ htaꞈ haꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ehˉ geh pawˆ daꞈ leh, teˇ shiˉ k'o yaꞈ nyi hk'e shiˉ nyi shiˉ nyi awˬ pon, aˉ suh teˇ shiˉ kaꞈ cawˬ leh bon hkawˇ g'a bvuhꞈ feu piˇ-oˬ k'oˆ ma le. Yaˇ pa taw maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˬ leh hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ hpaˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ yaꞈ nyi hk'e le shiˉ nyi htawnˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve bon yaˇ shiˉ hk'a peu-eˬ tawˆ la k'oˆ k'o, htawnˍ paˍ chi a hkaw-anˬ piˇ k'o bon g'a lawˬ naˉ. Oˇ teˇ shiˉ chi yawˇ bon g'a maˍ taˍ cawˇ ve cawˇ k'oˆ ma. G'a maˍ tuˬ ve bon hkawˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve bon hkawˇ chi yawˇ g'a g'aw cawˇ ve chi k'o, yawˇ tawˆ la leh oˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ meh chi yawˇ k'oˆ laˇ ve, a shu le k'oˆ ve awˬ meh leh chaw leh yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ, yawˇ bvuhꞈ feu ve bon hkawˇ oˇ ve chi yawˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ g'a g'aw ve hk'e le, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ g'a g'aw ve chi awˬ baˬ tawˆ la kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ a taw k'oˆ ve le. Hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e te leh yawˇ tawˆ la ve chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, teˇ daꞈ te a laˇ ve awˬ liˇ a te biˇ a leh k'awꞈ tawˆ la htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi anˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le, teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ maˇ bvuhꞈ gaˇ-oˬ dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui co caˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ peuˬ a ve bon hkawˇ chi, htawnˍ yaˇ chi ma ma ve haiˬ jaˇ ve co ha hteuꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve chi, loꞈ-e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ tehˬ mehˉ k'ai awˬ lawn, kanˇ paˆ cawˬ awˬ lawn k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo, kaꞈ ma k'oˆ kaꞈ maˇ na puiˉ maˇ peꞈ maˇ pa puiˉ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tcuh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yaꞈ nyi awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve le, ha lehˬ tuˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yaꞈ k'aw gu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi tawˇ hkawˇ oˇ ve aꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la puiˉ a lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hosanna laˇ ve nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ chehˇ maˇ g'a taˍ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ hui 19 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, oˇ kaˬ lo chaw teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ lawn, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ leh, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh chaw teˇ hpaˍ buiˆ caꞈ nuˇ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le k'oˆ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍkehˇ, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ pa taw leh hpu shi pehˇ jaˇ. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ shu awˬ hk'oˆ lo maˇ shawˍ maˇ caˇ te leh g'awˆ kaꞈ g'awˆ a tuˬ naˉ, shu yawˇ a nyi mawˬ ve venˇbaˆ yaˇ oˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ leh yawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ tehꞈ nehˉ law. Shu hk'e taw taw buiˆ nuˇ chehˇ ve yawˇ a mawˬ-e a shiˍ g'a. Chi pa taw leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaꞈ k'aw awˬ caˇ paˉ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ taˆ-e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ ca haˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ ca haˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ ceˇ yaw piˇ-a ve le. Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ shu chi ma ma hpoˆ nyi bawˬ ve, chi taw taw yawˇ ve paw sha jaˇ ve yawˇ htaꞈ nyiˉ tiˍ-a leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ nyi ma G'uiˬsha awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw laˇ ve ce, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ a maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ nawˬ geh teˇ geh ca haˉ la ceh tiˉ k'oˆ sheˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ geh ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ leh k'o, teˇ pfuhˍ heˍ caˇ k'o awˇ pfuhˍ ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ peˬ pa tuˬ ve chi, ngaˬ hui ca dawˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ kaꞈ, awˬ te teˇ G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ ha hpu chi kanˉ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ a ve na tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ ca chehˇ maˇ g'a lawˬ. Peˍ paˍ la ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ pehˍ lo yawˇ hui bon hkawˇ maˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Lehˬ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw hk'aˬ hk'e lo bon hkawˇ maˍ tuˬ leh, oˇ iˉ kaˆ pehˍ lo yawˇ awˬ ti te leh bon maˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpaˍ nyi naˆ meuˇ lehˬ vuiˬ a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ paw sha ve yoˬ naˉ. Hpaˍ nyi naˆ meuˇ lehˬ g'a vuiˬ k'oˆ k'o, shaˉ hteˇ ma naˉ. Yawˇ shaˉ hteˇ kaꞈ yawˇ ma te leh k'o, oˇ awˬ shu bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la ve. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaˇ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ aꞈ hpaw piˇ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˍ ve bon hkawˇ chi oˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeˬ yeˬ la ve, daꞈ la ve k'oˆ ve. Lehˬ chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve nyi ma shiˍ yehˬ miˉ aꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh baˆtiˆsaˬ kaꞈ yuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ na ve ceh tiˉ maˇ heˆ, oˇ yawˇ ve yehˬ kaꞈ chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ tcuh taˍ ve k'oˆ ve, nyi chi kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ peˍ pa la ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ, oˇ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve awˬ lawn, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve law, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ca maˍ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi ma chi awˬ hk'e Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ deˇ ve, venˇbaˆ nyi mawˬ ve mehˍ laˇ. Chi pa taw leh yawˇ hui nehˬ aˬ ma te leh k'oˆ k'o, nyiˇ yuˬ a leh htawnˍ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve, hkui kawꞈ keu piˇ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shehˍ k'aw keu gaˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ chi awˬ paˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ na ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve, hpaw a laˇ pa taw yawˇ hui htaꞈ keu a ve, hkui kawꞈ keu a ve sho teˇ hpaˍ k'ehˆ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ hoˉ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ tuˉ laˇ g'uiˇ tawˆ la ca nyi la ve, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'uiˇ tawˆ e k'o hk'e awˬ leh meuˇ htawnˍ yaˇ chehˇ kuiˬ yawˇ g'a chehˇ tuˬ law, suhˉ jehˬ ve g'a kaꞈ tuˬ law. Yawˇ ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ teˇ htawnˍ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ htaw yuˬ tawˆ leh tiˇ pehˍ a tehꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ to aꞈ teˇ chiˉ taˇ te, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ e, maˇ hpaw e chehˇ a ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ ma te le, htawnˍ pon htawnˍ paiˍ naˉ le, htawnˍ hoˉ lonˉ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ca chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi kanˉ te laˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve chaw law. K'a muiˬ chiˇ mvuh laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ miˬ hiˆ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve pa taw leh yawˇ hui tawˆ e hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ a kaꞈ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ law. Chi pa taw leh htawnˍ hoˉ chi aˬ ma te leh k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yoˬ, nawˬ leh nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ leh, htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'o, chi kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ law. Chi pa taw chi kaꞈ anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai te ve htawnˍ ha te le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vawˇ mehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ g'euˆ lonˉ ce la ve ceˇ. Paiˍ ve naˉ, paiˍ pa taw leh yawˇ maˇ tuˬ kaꞈ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ naˉ teˇ ceuˬ haˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma k'oˆ le, Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ, nawˬ aˬ ma pa taw leh ngaˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve tawˇ chi yawˇ naˍ pa hk'aw lo la ve. Yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chi oˇ daꞈ kehˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'a ceh. Aˬ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve le ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le ceˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve pa taw leh Sawˉluꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Aˍnaˍniˆ teˇ caˉ te leh oˇ htawˇ leh bon lawˬ piˇ pa taw leh le, yawˇ ve mehˆ shiˍ chi k'awꞈ hpaw la leh awˬ hk'e baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ g'aˇ awˬ ve chi aˬ htoꞈ ma te k'o, oˇ nyi ma tiˉ gu ve law k'o, le, nyi ma tiˉ gu ve law, nyi ma shiˍ awˬ lawn te leh teˇ kanˉ te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chi pa taw le, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ daꞈ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la kaꞈ maˇ na g'a lawˬ lawˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ baˬ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca te maˇ g'a le. Chi pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ maˍ sha k'oˆ ma, chaw hkawˇ maˇ na k'oˆ ma, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ paˍ teˇ hpaˍ le, k'aꞈ cawˬ maˍ piˇ kaꞈ yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ na laˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ ve ceh yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, ca chehˇ maˇ g'a ve, yaꞈ sheh chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ maˍ k'oˆ le k'oˆ k'o, le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4, ka naˇ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ ce. Dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve peˍ la pa la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le, awˬ piˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw leh a htoꞈ ma k'oˆ le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Veuꞈ deh k'oˆ ve awˬ suhˉ htaꞈ cuˇ ve k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve law le. Chi pa taw leh a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ, le teˇ nyi htaˇ caˍ bvuhˇ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ ve le, Father Martin k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ awˬ lawn te leh yawˇ kaˇ law teˇ maˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Teˇ nyi htaˇ yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ caˍ bvuhˇ lonˉ chi k'ai chehˇ ve naˇ, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chi a, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ mui a leh shuˉ liꞈ hk'aw dawˬ chehˇ ve chi k'o, le shuˉ liꞈ dawˬ chehˇ ve, yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve chi k'o oˇ hpaˇ chi, hk'e te leh yawˇ kaꞈ yawˇ hpaˇ hpaˍ k'ai leh oˇ g'uˇ suhˍ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Father-oˬ, teˇ hkui sheˍ le, chaw awˬ paˇ awˬ kui meh bon yehˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve chi k'o, chaw oˇ hpaˇ chi a, cawˬ ve ni, awˇ ngaˇ miˬ ni hk'e yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'o bon yehˬ awˬ gaˬ ve yoˬ law k'oˆ piˇ ve chi. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ caˉ k'ai ve naˇ, k'ai leh hk'e bon yehˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e, le caˍ bvuhˇ yaˇ teˇ g'aˇ kuˬ hpoˆ a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh htaˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ mawˬ aˉ ve chaw chi hpaˇ chi kaꞈ jaˇ laˇ jaˇ laˇ te laˬ leh oˇ shu k'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mui a lo chi k'oˆ ma. Mui a ve yawˇ ve yawˇ maˍ bon maˍ hkawˇ ve yawˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na chehˇ ve chi k'o, na peuˬ leh yawˇ a laꞈ sheh ca caˉ la ve chi, oˇ Father lo, yaꞈ nyi nawˬ maˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ yaw laˇ chehˇ ve law, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'oꞈ juˇ keu laˇ ve hk'e g'a kaꞈ caˇ ce. Hk'e te leh awˬ chawˇ k'awꞈ meuˍ piˇ ve, teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ shehˆ shiˉ awˬ shiˉ teˇ haˍ pa hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi caˍ bvuhˇ lonˉ chi geh lo k'awꞈ gaˬ la ve ce, Father lo, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh le nawˬ, oˇ ve teˇ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ ngaˬ nawˬ aˬ mawˬ ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ oˇ yaꞈ k'aw caˇ awˬ mui a leh shuˉ liꞈ dawˬ chehˇ ve, shuˉ liꞈ chi teˇ hk'awˇ peuˬ a laˇ k'o ngaˬ chi awˬ tehꞈ shiˍ ngaˬ ciˇ leh oˇ coˬ lonˉ geh k'ai tuˬ yoˬ. Coˬ hk'oˆ meuˇ lo ngaˬ bawˆ taˆ leh hk'e mawˇ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ a lehˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve, ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve oˇ teˇ yanˇ yoˬ k'oˆ ce. A htoꞈ ma te leh nawˬ hk'aˇ taw taw nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma ngaˬ chiˇ baˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ ve shehˍ ma ngaˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ geh lo yehˇ tuˬ hpu shi maˇ jawˬ leh chi hk'e ngaˬ chehˇ ve yehˬ kaꞈ, ngaˬ chehˇ ve pa taw leh hpu piˇ maˇ g'a leh shu gaˬ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ ngaˬ yaˇ miˇ teˇ kaꞈ ngaˬ paˇ lo maˇ chehˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ a k'o, peu-eˬ ve heˆ kanˉ chi k'oˆ leh dawˇ chehˇ ve teˇ hkui mehˍ shuˉ liꞈ dawˬ. Shuˉ liꞈ teˇ hk'awˇ leh a laˇ k'o ngaˬ uˉ coˬ k'ai leh iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce suh tehꞈ te chehˇ ve, nawˬ aꞈ mawˬ ve, nawˬ aꞈ mawˬ ve chi ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ paˇ lo laˬ ve hk'e ngaˬ g'a caˇ ve ce. Chi pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai kaꞈ nawˬ maˍ laˇ ve oˇ teˇ nyi htaˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ yaw laˇ chehˇ ve law k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a kaˇ pa taw leh oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ tuˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ chi yawˇ baˬ leh awˬ hk'e, Deˍ Father lonˉ teˇ caˉ yawˇ g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ yawˇ nyi ma gu leh haꞈ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve nyi ma awˬ piˍ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ baˬ leh awˬ leh meuˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve law. Le, chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw tcuh g'aw maˍ piˇ. Online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ laiˉ pfuhˍ laˬ chehˇ-aw, na tcuh. Yawˇ ve nyi ma shiˍ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo shiˉ leh meuꞈ shiˉ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, ngaˬ hui caˉ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ g'a piˇ ve, bon g'a lawˬ piˇ ve, leh nyi ma yehˬ miˉ hpawnˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve, maˇ haꞈ jaˇ, maˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'aˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ la k'o, yawˇ ve co ha kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ peꞈ pa tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ lawˬ g'a piˇ laˇ gaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ awˬ k'o, chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi caˉ daꞈ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve, awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ naˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ venˇ le, te leh awˬ hk'e teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw moˍ awˬ hk'aw lo a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ hpfuhˇ taˆ ve chaw cawˬ ve, pawnˍ hpeuˇ ve chaw cawˬ ve, neˇ geh ve chaw cawˬ ve, hkeu luˬ laˬ luˬ ve chaw cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ G'uiˬsha ve a lehˬ bon hkawˇ maˍ tawˆ ve geh teˇ geh, yawˇ geh lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve law. Gu na-e piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve a co ha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ meuꞈ shiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu le k'oˆ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ a kaˇ ve, mehˇ chuˉ paˍ teˇ g'aˇ law. Tiˇmehˇ ve yaˇ paˍ Baˍtiˇmehˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ-oˬ, Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve ceˇ. Ha k'aˉ laˇ k'o, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve law. Awˬ hk'aw yaˇ chi maw maw yawˇ htaꞈ nyiˉ tiꞈ laˇ ve mehˆ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw lo kaˇ ve chi kaꞈ, ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ le, htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la peuˬ k'oˆ leh, Baˍtiˇmehˇ htaꞈ mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la peuˬ k'oˆ piˇ ve chi. Teˇ caˇ pa taw leh Baˍtiˇmehˇ lehˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ k'o, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ. Bon hk'aw lo ha lehˬ la ve, bon yehˬ laˬ gaˇ ve, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma chi teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Le ngaˬ hui co paˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ miˇ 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 k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ehˉ hpoˇ ve awˬ nyi ma, yawˇ hui a ve awˬ hpawˇ chi G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, shaˉ naˇ kanˉ te paˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi yawˇ awˬ hpawˇ a heuˆ ve chi yawˇ dawˇ ve naˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw a heuˆ leh ngaˬ bon yehˬ awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ kaꞈ k'o nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ chi yawˇ awˬ hpawˇ a bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai leh yawˇ ve maˇ hkawˇ te leh Liꞈ hpu maˍ piˇ ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ taˍ mawˬ leh laˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve, maˇ na g'a ve k'o k'awꞈ na nyi tcuh ve, yawˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˬ leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ ma le. Yawˇ awˬ hpawˇ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ k'o, baˆtiˆsaˬ kaꞈ yuˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yawˇ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo jaˇ laˇ jaˇ laˇ laˬ leh mui chehˇ ve yawˇ ve awˬ pfuhˍ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ pa lonˉ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ-a k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve chi k'o, teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ co ha nyiˇ shiˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te ceˇ, ngaˬ kaꞈ a maˍ ceˇ. Shinˉ nyi shinˉ nyi k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui mui leh, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi oˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ ve awˬ hpawˇ chi, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma miˇ miˇ aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve kanˉ te ve, g'a ve hpu teˇ tawˇ paˉ te k'o 13 g'a ve laˇ, 53 g'a laˇ k'o, taˇ htawˇ sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Taˇ te sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ chi a lawˉ yuˬ leh G'uiˬsha ve mawˇ yuˬ tawˆ peuˬ htaˇ leh, leuˉ ve awˬ ceuˬ chi yehˬ shehˍ ma laꞈ sheh k'awꞈ a piˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ chi yawˇ k'oˆ ve, yawˇ shaˉ hkiˆ kaˍ ve naˉ, yawˇ te ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e G'uiˬsha cawˬ yawˇ ve nyi ma shaˍ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa la geh ve teˇ bon hk'aw lo ha lehˬ la ve yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve awˬ pfuhˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi yawˇ ha lehˬ a k'a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi, g'a maˍ piˇ chehˇ ve, g'a hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve, yawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ te g'a ve tehꞈ chi hk'e shaˉ hkiˆ kaˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ le, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve saˍ laꞈ lonˉ William le, William Carey k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, accept greetings from God k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law ce le. From God k'oˆ ve G'uiˬsha geh lo nawˬ dawˇ law ce. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ law leh ngaˬ hui ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ te laˇ g'a ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ nyiˇ to teˇ to aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, attempt great things from God. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve yuˬ leh G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ a le ce. Yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, awˬ piˍ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ peuˬ maˍ laˇ ve, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ chi ve htaꞈ nawˬ hui fuiˍ peh nyi ce. Awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ gaˇ k'o, awˬ piˍ chi awˬ baˬ peuˬ taˉ leh awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ ve. A shu awˬ hk'aw lo k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ka naˉ uiˍ ve 5, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo, hk'e te le, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ ve baˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ ngaˬ hui yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve, British jawˇmawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ tawˍ ve tsuhˇ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ law ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˬ ce a na, hui shaˍ hpawˇ lonˉ htaꞈ ciˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve law. Yawˇ awˬ kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ ve, kaˇ laˇ liꞈ shiˍ ve, oˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteuꞈ ve teˇ tiˉ awˬ, maˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve heh jaˇ awˬ liˇ, maˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ, maˇ liꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ, coˇ caˇ ve law g'aˇ hteꞈ. Yawˇ geh teˇ geh yawˇ ve shehˍ ma kaꞈ maˇ liꞈ maˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve jawˇmawˇ leh caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi oˇ maˇ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ bon yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ ve law. G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'e le, le yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkui peꞈ taˍ naˆ ve awˬ yanˇ te leh hkawꞈ hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, le maˇ awˬ nawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve le. Awˬ yanˇ g'a piˇ ve mehˍ. Le awˬ yanˇ piˇ, awˬ yanˇ piˇ a laˇ k'o G'uiˬsha kanˉ te a laˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ peˍ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a pehˬ piˇ ve, na ve maˇ na ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ kanˉ te tuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi tcuh yaˇ Yaˍkoˆ htaꞈ k'oˆ leh k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ aꞈ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve. Daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ baˬ baˬ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te ve k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, le venˇbaˆ k'oˆ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ shuˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nyi ma kaꞈ maˇ pa k'o, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ kaꞈ maˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ na hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ le. Nyi ma taˇ luˬ. Le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, shu aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ, shu aꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ g'euˆ hti piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, htawnˍ paiˍ lonˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, laˬ ve naˍ teˇ maˇ shiˍ naˉ, ခရစ်ယာန်တွေထဲမှာ တချို့တလေရှိတယ် k'o, Baˍbuˍlonˍ lehˬ htawnˍ paiˍ jiˇ k'oˆ piˇ ve naˉ, oˇ ve hk'a dehꞈ nyi nyi tawˇ yaw g'a pa taw, ခရစ်ယာန်တစ်ယောက်ရှိတယ် k'o, သူက ပြစ်မှုနဲ့ ထောင်ထဲဝင်လာတယ် ce, htawnˍ k'aw loꞈ la ve naˉ, အထဲမှာ ပြစ်ဒဏ်ကျခံတဲ့ရက် စေ့အောင် သူနေတယ်၊ ပြန်ထွက်တယ် ce, မကြာဘူး သူပြန်ဝင်လာတယ် k'o, le, သူ့မေးကြည့်လိုက်တယ်၊ ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်နဲ့ ဘာလာလုပ်လဲ k'o, ထောင်ပိုင်ကြီး၊ ကျွန်တော် အပြင်မှာ ပြင်ပလောကထက် ထောင်ထဲမှာ ပျော်တယ် k'oˆ la ve ce. ဘယ်သူလဲဆို ခရစ်ယာန်ပဲ k'oˆ la ve le, awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ve awˬ maˇ daꞈ ve paˆ paˆ mehˍ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gu mehˍ k'oˆ chehˇ kaꞈ, yawˇ chehˇ gaˇ ve awˬ yawˇ ha lehˬ ve chi htawnˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ma. Teˇ ceuˬ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htawnˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ awˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ gu k'awꞈ pa tuˬ awˬ pon meuˇ ceˇ htawnˍ htawnˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw awˬ hinˉ g'aˇ shehˆ hinˉ awˬ hinˉ hk'e cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve chi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ pa la tuˬ ve k'oˆ ve, bon lawˬ kaꞈ bon lawˬ, maˍ kaꞈ maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e le shinˉ nyi ngaˬ hui bvuhꞈ hpeuꞈ piˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aw ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw a laˇ k'o, awˬ hk'aw ceh chehˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve, k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh law taˍ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ puiˉ-a mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ piˍ maˇ baˬ ceh, awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, awˬ piˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh baˬ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo gaˬ la laˇ k'o, ca chehˇ maˇ g'a leh, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.